Halo Tribuners, kembali lagi dalam Tribun Jogja Update bersama saya Noristera. Kali ini kami akan menghadirkan kepada Anda berita terkini terkait hujan deras disertai angin kencang melanda Klaten. Hujan deras disertai angin kencang melanda sebagian wilayah Kabupaten Klaten sejak pukul 1 siang pada Selasa. Langit yang awalnya disinari matahari melimpah pun berangsur-angsur menggelap, kemudian muncul angin kencang selama kurang lebih 5 hingga 10 menit menggoyangkan pepohonan yang ada. Selanjutnya, hujan lebat turun selama kurang lebih 30 menit. Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Jawa Tengah telah memprediksi sejumlah daerah di Klaten berpotensi terjadi hujan sedang hingga lebat yang disertai kilat atau petir dan angin kencang. BMKG sempat prediksi hujan lebat itu terjadi sekitar pukul 13.45 WIB. BMKG pun mengimbau agar masyarakat tetap waspada terhadap bencana hidrometeorologi beserta dampaknya seperti pohon tumbang, genangan air, banjir, dan tanah longsor. Demikian berita terkini terkait hujan deras disertai angin kencang melanda Klaten. Ikuti terus berita-berita terkini hanya di Tribun Jogja Update. Saya Noristera dan segenap kru yang bertugas pamit undur diri. Terima kasih dan sampai jumpa. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.